Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, interinu, Herculano de Souza, atuál koordenadór ZEEDOA, tersa horisehik hatuur fatuk dahuluk ba konstrusaun sala estensaun tolu ba Eskola Bázika Filiál EBF Manunese iha aldeia Bonemese, suku Naimeko, sub-rejiaun Pante Makasar. Perante obra nia kualidade, atuál koordenadór ZEEDOA ne'e rekomenda ba empreza konstrutora kumpre dezeñu Bill of Quantity ka BOQ, no husu ba komunidade no entidade sira iha suku Naimeko atu koopera ho empreza nune'e bele finaliza obra referida tuir termu kontratu. Maski tama iha kategoria emerjénsia, maibé husu ba ita atu labele trata obra ne'e obra emerjénsia. Katak ita orsamentu, sin, ne'e bele tama kategoria orsamentu, maibé nia kualidade tenke tuir duni kualidade, la'ós kualidade emerjénsia. Tanba ne'e husu ba kompañia ne'ebé maka manán obra ne'e, atu bele banati tuir, la'o tuir nafatin padraun sira, la'o tuir nafatin dezeñu BOQ ne'ebé maka aprovadu, nune'e ita-nia liman fatin ne'e, aban-bainrua ita-nia oan sira rasik mak sei konta. Atu obra ne'e la'o di'ak to'o fin, presiza hotu-hotu nia apoiu. La'ós de'it husi kompañia nia atu tau matan ba kualidade, maibé apoiu seluk husi komunidade, husi xefe de suku, atu kontrola aldeia sira ne'ebé mak hela besik. Atu nune'e la iha buat ruma ne'ebé mak tenta atu hapara ka halo fali turbulénsia ba prosesu sira-ne'e. Nune'e nia bele la'o tuir tempu ne'ebé maka aprovadu. Katak kuandu fulan 3 ka fulan 6, fulan 6 tenke remata. Iha biban hanesan, Diretór Edukasaun no Solidariedade Sosiál, Vincencio Kono, esplika, projetu ne'e nu'udar adjudikasaun direta, tanba iha tinan kotuk eskola EBF Manunese hetan dezastre naturál, nune'e presiza tau atensaun. Konstrusaun ne'e iha sala tolu, no kompleta ona eskola ida-ne'e ninia nesesidade ba futuru. Tuir fali mai, kompañia sira-ne'e liuhusi kotasaun ou adjudikasaun direta tanba ne'e kategoria emerjénsia, tanba hetan dezastre naturais iha tempu ne'ebá. Tanba ne'e, nia iha direitu tomak atu bele tau matan liuhusi Orsamentu Jerál do Estadu, konsidera povu nia osan, tenke serve duni povu ninia nesesidade. Xefe Suku Naimeko, Marcos Liu, agradese tanba bele responde ona EBF Manunese nia preokupasaun ne'ebé durante ne'e enfrenta. Autoridade lokál ne'e promete sei hamutuk ho komunidade sira koopera ho empreza hodi finaliza ho susesu. Parte ha'u hanesan autoridade suku Naimeko agradese ba autoridade. Hanesan suku Naimeko, hanesan na'in ba suku ida-ne'e, ba obra hotu-hotu, bainhira tama iha ha'u-nia suku, surat-tahan ne'e fó netik ba autoridade suku. Tanba wilayah ne'e suku Naimeko nian. Para ha'u labele sai bainaka fali ba ha'u-nia obra ne'ebé ke tau iha ha'u-nia suku. Atu autoridade másimu fó oportunidade ba kompañia lokál sira, mas tenke surat-tahan mai ha'u-nia suku ne'e para ha'u hatene, la talu. Katak obra ne'e governu nian. Atu apoiu komunidade ne'ebé ke difikulta, liuliu eskola. Ne'e ha'u ko'alia sai iha autoridade sira para loron ruma, labele ha'u sai fali bainaka ba autoridade superiór sira. Tanba ha'u mak tenke hein, la'ós sira hein fali ha'u. Ha'u hakarak fó hatene inan-aman sira iha parte Boenes, ho autoridade aldeia, bairru, ita tenke kolabora. Koordenadór eskola ho nia elementu sira tenke koopera atu obra ida-ne'e tenke la'o di'ak. Entretantu, konstrusaun ne'e implementa husi empreza lokál Suni Oni Unipessoal LDA, ho valór kontratu rihun 79 resin, verba ne'e autoridade RAEOA aloka husi Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian, ho durasaun servisu fulan 3.